Tahukah kamu, bulu ekor merak jantan yang berwarna-warni dan berkilau adalah daya tarik utamanya. Bulu ini digunakan untuk menarik perhatian merak betina saat musim kawin. Ada 3 spesies merak di dunia, merak hijau, merak biru, dan merak Kongo. Merak sering dijadikan simbol dalam berbagai budaya, seperti simbol keagungan, keindahan, dan kebanggaan. Merak memiliki mahkota unik di atas kepalanya yang terbuat dari bulu-bulu kaku. Meskipun sering dipelihara sebagai burung hias, merak juga memiliki peran penting dalam ekosistem. Ada variasi merak yang berwarna putih seluruhnya, meskipun ini merupakan mutasi genetik yang langka. Bulu ekor merak yang indah membutuhkan waktu bertahun-tahun untuk tumbuh sempurna.